Kinika para jaise na. Oh my God, manu ke eku hoise na nai na, gari toh pura damage hoina thakibo. Ekla thakise na, passenger thakise ki jani, iman luck biya. Bye bye. Oh, touch kuribo parise. Susu kuri ase be. Susu kuri ase Mithun. Ka ho gele ba? Oi, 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 oi. One of the most green valley and green village, Khonoma. Go slow. Road पे लिखा हुआ है go slow. हमेशा लिमिट में चलना चाहिए ना हमें। Hey guys, good morning. Welcome to my new vlogs. Aji bi moto vlog te ulai ase. Kote jabo plan kura nai. Ulai ase etia ekla ghor para. And kote tak jabo najane. So, apni khan video ke continue watch kuribi. Jaga la update di di na jabo. Kote jabo najana hoise. And GoPro ketiaba dhoka diye de moi ke, sala. Ketiaba battery ekdom komti hoi jai, ketiaba SD card full hoi jai. Etu aji ki hobole ase najane. So, let's go. Moto vlog te log pabo. Bike ke kusi eneka ready and ulai ase. So, let's go guys. Moto vlog te log pabo. Guys, etu colony bacha khan ke log paise. Hello, kineka ase apni khan? Bhal ase. Naam ki ase? Shubham ase. Hoi, Shubham. Aru tui to? Thejase. Tui school jai na nai? Hoi. Jai na? Bhal puribi de, bodmas nokuribi de. Ha? Itu Yamaha. Acha. Okay, bye bye de. Bye bye koi dibi. Bye bye. Sob manu bye bye. Okay. So guys, आज सुबह सुबह पेट्रोल डाल लिया है आके यहाँ पे, और यहाँ से शुरू करते हैं मोटो व्लॉग। एंड आप वीडियो में कंटिन्यू रहना। कहाँ तक जाएगा प्लान नहीं किया है, अकेले निकल रहा था, लेकिन यहाँ पे फिर रास्ते में भाई लोग मिल गया, ब्रदर लोग, मेरा दोस्त लोग। ये MT एक है, स्कूटी एक है और मेरा गाड़ी, तीन बंदा जा रहा है हम लोग। कहाँ जाएगा क्या पता। चलो मिलते हैं आगे लोकेशन में। तुम बीच में जाओ, बीच में, हाँ बीच में रहना, प्रोटेक्ट करेंगे हम तुमको। Okay, so enika kurina moikhan jabo dei. And enika kurina ami khan ulai ase. Kote tak ulabo kya pata. Acha, etu rasta khan olop maintain kuri ase aru jaga dangor kuri ase rasta tu na, chutu thaka para olop dangor kuri ase taikhan. Enika ase, paramedical niche te ase etia na. So, aji tu alag phale jai ase. Hodai ephale ephale la diye, aji tu alag phale jai ase, Dimapur rasta phale jai ase. Koi tak jabo ki jani. Aji tu etu side jai ase. Oi, olop tu maintain kurise de rasta khan. Nohole iman gadda gadda thakise. चलो, अच्छा बात है ना, अच्छी बात है। ये सब मेंटेन करना ज़रूरी है, क्योंकि भाई रोड सही नहीं रहेगा ना, तो आने जाने में मुश्किल होता है ना, तकलीफ़ होता है सबको, हर किसी को दिक्कत होता है। इसलिए बनाने से अच्छा है ना। अभी भी बाकी है काम, वो लोग लेवल करते ही जा रहा है, बाद में शायद ब्लैक टॉप होगा, ढलाई करेंगे शायद। So, ऐसे करके हम तीनों निकल गया। And moikhan yate para uthi jabo left te. Yate para left te uthi jabo. Sati tu najane, sida jai jai ase, moikhan tu yate para uthibo. Yate jabo to, yate. So, enika ase, etu rasta uthi ase dei, bypass ulabole la rasta tu, Jotsoma phane para uthi ase, to kote tak jabo najane, jai sabo. Enika ase dei, aji laga ride to Sunday ride ase na. Sunday ride jai ase, kote tak jabo najane hoise. And guys, हम लोग अभी पहुंच रहे हैं Jotsoma village. Jotsoma punchi ase etia. Jotsoma village ekdom sundor dikhi ase dei. Ekta jaga te rukhibo. Ekta jaga te rukhibo. Village enter kurise. आ गया हम लोग Jotsoma village and एक जगह में रुकता है। उसके बाद यहाँ पे एक जगह में रुकने का मन था। And itu wala church kinika lage apni khan? Iman sundor dikhi ase na church to. Guys, ami khan to ephale Dimapur jai jai de, to moikhan to sidha jai jabo Khonoma side and Khonoma side and sati khan moi ke rukhi thakise. Moi tate photo ekta duita lui thakise de. Apni khan to bhabi thakibo moi to kote rukhi jaise na. Nai, nai, nai. Moi video lui thakise to tate itu church bahar de na. Chalo. Jalukie jabole itu rasta ase niki? Hoi, Jalukie nohoi be, Jalukie. Nai, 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 Jalukie. Hoi, itu bi jabo pare, Peren. Acha. Hoi. Chale. Chalo phir. To enika kuri kena ulai jabo, rasta enika bhal ase de etia to. Ifale Khonoma side. Single rasta ase, bhal ase rasta. Moja ase na. So, moikhan tinjon tu yate pra kote tak jabo najane, Jalukie jabo na, Khonoma jabo na, najane hoise, ene jai thakibo. And sati khan, tahan ekbar bi ja nai koi ifale, to tahan ke jaga khan dikhai dibo. Aji plan bi thaka nai, moikhan ena ulabo, ene achanak ula lagai ase, moi ekla ghor pra, to tahan ke rasta te log paise, tahan ene ena jai ase, jabo na nai koisile, tahan bi acha koise, etu pra, chalo, ekeloge jai na ahibo koina. And Opor Science College la view kinika ahi ase, apni khan comments te kobi de. Rasta tu thik thak bonai na ase, bishi din aha nai ifale. And ifale ekta cheez complete nohoi kena rakha tu complete hoi ase to, etia to bridge tu complete nohoi na thakise, etia to complete hoi ase de. Etu wala bridge tu banai ase. Aiya, rasta to bike dhulai na ahisile, kame nai. Etu wala bridge tu banai ase, etu para ephale divert kuri ase moikhan ke na. Upai nai, enia kuribo lagibo. Aste aste jabo rasta biya te to. Enika kam kuri ase manu khan. Bridge cross kurise. And ephale aku rasta bhal. Rasta tu koa nisna chutu hoile bi rasta bhal. Polabole moja na. Enika rasta ena thaka he bhal ase. Khonoma side etu rasta ekdom bhal banai na ase. Age phale kina ase etu tu najane. Hoile bi etia tak tu rasta bhal he pai jai ase. अभी तक तो रोड सही मिल रहा है, आगे कैसा मिलेगा वो तो मुझे भी नहीं पता। बहुत दिन नहीं आया है ना इधर, सालों हो गया यार, इस वाले रोड पे नहीं आया। एंड एक बंदा मेरा पीछे है, आईना में दिख रहा होगा आपको, मिरर में, हाँ वही है। एंड सामने ब्रिज बन रहा है, तो ये जगह लैंडस्लाइड भी आ गया है भाई। ब्रिज बन रहा है और लैंडस्लाइड भी आ गया है, लैंडस्लाइड भी आ गया है। इतना बड़ा रोड है भाई, हॉर्न मार रहा है यार, ये क्या बात हुई फिर? Rasta dangor ase, horn mari ase. Wow, sala. Rasta to khatarnak ase bhai. Bike dhulai na kame chulia nai aji to. Misa misi ba dolaise. Misa misi para dhulaise. Misa misi para dhulaise. Woi, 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 woi. Yeah! And itu ase bridge banai thaka tu. Wohoi, rasta to. Gari dhula ase manu khan and pani enika fresh ase. Wow. Sati ahi ase. Bridge tu purana hoi jaise na, etu karne notun banai ase. Wow. Chalo. Enika kurina jabo age re. And rasta kinika ase apni khan comments te kobi de. Khonoma side. Moja ase na rasta na. बहुत ही सुंदर है रोड। Khonoma नहीं पहुंचा है अभी। रास्ते में है हम लोग। Go slow, road पे लिखा हुआ है गो स्लो। हमेशा लिमिट में चलना चाहिए ना, हमेशा लिमिट में। Rasta te likhia tu go slow likhi na ase, to thik ase. Ami khan kiman limit pa jabo pare, kiman ekdom over slow jabi, etu bi nohoi. Likhia hisab te, matlab hisab te jabi. Ki likhise etu la matlab janibi. And over speeding nokoribi. Nijor safety, sobke safety na. Over speeding to unlimit hoi jai to bad luck ki hobo pare, kun jane. Etu karne over speeding nohobo lage, limit hamesha. Etu para etu kobole mon ja. And punchise finally ekdom jaga ekta te. Yate olop rukhibo. Kina lagi ase tu apni khan comments te kobi de. Oh bhai. Oh bhai, check this out. Guys, check this out, check this out. One photo. Kinika ase apni khan? Bhal ase na? Hoi. Hoi, to log kuribo tate. Koi moi click kuri dibo to photo. Apni khan sob ke. Hoi jabo na? Ready? Done. And guys, etia Khonoma punchi bole ase de. Rasta tu etia tak to ekdum bhal dikhi ase. And yate punchise Khonoma gate. Khonoma gate punchise. Khonoma Kharu, ta hala kotha para likhi ase etu. Khonoma gate. And samne te ase Khonoma village. Yate punchise ami khan main jaga. Yate para right side jai jabo Khonoma village. Itu side Khonoma jai jabo. Moikhan tu sidha Jalukie la rasta jai jabo. Peren jai de itu direct. To ami khan Khonoma side na jai na direct Jalukie Peren rasta na yate jai jabo. And guys, Khonoma village area te ase aru itu jaga kina lagi ase, upor mountain kina lagi ase, apni khan comments te kobi, iman sundor na. Aru yate bi bridge bana ase de. Bridge tu na, itu karne itu rasta olop bhal na thaki na ase, bridge bana karne. Bridge tu bhal para bana ase. Purana wala bridge te uthibo moikhan. Wow, wow, wow. And itu wala ekta morung ase yate, moi sundur. Purana wala na. मज़ा ही आ गया भाई, मज़ा ही आ गया। One of the most green valley and green village, Khonoma, Nagaland laga. Itu ke koi Khonoma ke na. Ekdom sundur jaga ase and green, ekdom bhal jaga ase. Ifale kile itu green village ena mati ase koise koile tu, ifale tu na hunting aru khushi khushi jungle katia, jolai dia, ena la eku nai. Itu ekdom itu khan totally ban ase. Itu pra itu Khonoma side tu, Khonoma ke itu area khan ke tu pura green he mate, green village enika na. And guys, etia ami khan Khonoma par hoi kena ifale Khonoma village to cross kuri jaise and etia age jai ase. Rasta etia to ifale to iman bhal to nai de. Rasta to iman bhal to nai rasta na ifale. Road itna sahi nahi hai idhar. And mere samne ek gari ja raha hai na, raste mein mila tha, ye log ka photo bhi liya hai, aap dekh lena video mein mil jayega. To rasta te rukhi na takhan ke photo bi click kurise, ena thakise etu brother khan, takhan charjon bi tate kiba te ja ase koise, Jalukie. Okay, bye bye. Rasta tu enika he pabo de, etia aru jaga jaga bhal thakibo pare. Chal, chal. And guys, etia koa nishina ekta jaga te ase aru mountain tu sabi kina dikhi ase apni khan, pathor tu na, bhai sahab. Oh my God, check this out, guys. Baap re, enika jaga ekta te rukhi ase and etu jaga tu apni khan ke video te piche te clip te dikhai dibo. Etu opor te ase, bee la ghor khan na, opor te bee borta ase de. Ena la jaga ekta ase and moikhan aha tu ifale para ahise de. Enika ahina, enika ghuri na, yate ghurai na ahise, enika la jaga ase. আমরা এখন আমাদের লাঞ্চ করে একটি বিহাইভ দেখতে এসেছি উঁচু পাহাড়ে, পাথরের সঙ্গে। Kina lagise? Kina lagise? Moja na? Susu kuri ase be? Susu kuri ase Mithun? Ka ho gele ba? Oi, oi, oi. Oi, ruk, ruk, ruk. Ruk ja. Oi, ruk ja. Oi, ruk ja be. Ruk ja, ruk ja, ruk ja. Oh, abi. Wah. Wow. Etu ke koi Mithun. Moikhan laga Nagaland la national animal. Chalo, bye bye. And guys, etia ekta jaga punchise. Rest camp kobo lagibo. Yate manu khan ahina rest kore. Aru first to etu ekta morung ase de yate laga. Jalukie punchibole la first. Aru sobse important kotha, mobile network iman tak he pai de, age te napabo. Uphale jaise koile to napa hoi jabo. And etu part to kina lagise, etu yate memory khan banai na ase de. Etu stone tu Naga Students Federation likhi na ase, Naga Student Federation. Acha, olop zoom kurina dikhabo. Enika ase opor te, etu ase, and niche te ki ki ase apni nijor sai lobi na, etu moi koi thakile video bishi lamba hoi jabo pare. Enika ase, and enika banai na ase, iman sundor. Aro etu piche te yate pra niche laga view tu apni khan kina lagi ase etu kobi de. Wow, cloud tu na ekdom samne te ase, moikhan la samne te. Etu ki ase? Etu moi bi najane de, etu fruit nishina dikhi ase na. Tomato. Ki ase? Tomato bi nohoi etu, najane etu. Naga bel, Naga bel. Oh, ki? Naga bel. Naga bel. Hoi. Oi, sala, etu camera zoom ase. Ha? Naga bel. Oh. Sahi bola, sahi bola. Najane nohoi etu, Naga bel nohoi. Hamare yahan bhi hota hai. Najane etu ki thakise, apni khan jane, kun jani ase etu comments te kobi etu ki ase etu. And yate rukhise, koa nishina last network point tu etu ase, yate pra network age jaise koile tu napa hoi jabo, phone call kuribo, ki ki kuribo koile tu etu jaga te last ase. So etu dikhabole try kure and age jabo ami khan. Aru ekta cheez yate tu likhi na rakhi ase de, enika Khonoma. Sabi, yate Dimapur, Pfutsero, aru yate ki ase etu? Mokokchung. He? Mokokchung, aiya. Pronounce kobole najane. Etu sob te etu phator kiman ase na, enika likhi na ase de. Yate Mao, Mokokchung, etu tu nai. Etu sabi, etu tu Dimapur. Enika etu phator te na sob te naam likhi likhi na ase. Sabi, Wokha. Na, enika sob te naam likhi likhi na ase. To, enika ase. Guys, apni khan ke time lapse loi na dikhao de, ekta short khali. Background music eku add nokuribo. Etu wala scene tu de. So guys, koa nishina Jalukie laga area te ekdom last network point tu etu ase, etu jaga te ahina manu khan phone te khota kuribo enika ase. Age phale jaise koile tu ami khan network napa hoi jai de, mobile network. Etu koi dibo mon ja, notun notun kun kun ahe ephale na. Najana khan karne etu information. So yate ba ulai jabo, yate olop deri rest kurise and ulai jabo Jalukie karne. Let's go. Jabo de. Enika hoi na ami khan ulai jabo Jalukie karne. Jaga dikhabo apni khan ke na, apni khan video te continue watch kuribi. Rasta tu koa nisina enekai tuta futai thakibo, rasta iman bhal nathakibo ephale. And age laga view kinika ahi ase apni khan comments te kobi. Opor mountain dikhi ase na, iman sundur na. Wow, bahut hi sundur aa raha hai view. So road to isi type ka milega aage tak. Guys, aji tu rasta etu ami khan kiba te sai thaki na manu la te etu Leh Ladakh ja nisna ase koi, ephale la rasta khan Jalukie ja tu. Aru scene bi enika ase, aru opor mountain laga view sai na eneka sundur ahi ase na. Bhai sahab, bishi sundur ahi ase. Sky and mountain kiman combination tai jana mili ase na, bishi sundur dikhi ase. Wow, bahut hi badhiya aa raha hai, bahut hi tagdi scene, bahut sundur. And etu jaga kinika lagise apni khan comments te koi. And wow, iman sundur na. Wow bhai, bahut hi badhiya, bahut hi badhiya. Wow guys, check this out. हाँ, ये सब पूरा Jalukie. And iman sundur na, pathor te buhi bole, aiya. Oh bhai, bhai sahab. Oh teri. Etu part tu na, aiya. Guys, ekta cheez dikhabo apni khan ke de. Mithun ke nimok khilala na. Dikhabo apni khan ke. Kinika ase? Bhal ase na? Acha. Moikhan Kohima para ahi ase. Acha, mithun ke kiba khilai ase? Nimok na? Acha. Khotom khila tu? Olop sabole mon asile. Olop sabole mon asile tai nimok kha time te na. Ekta, hoi. Eku nokuru na osor jaile? Oh. Acha. Guys, check this out. Etu mithun tu tai nimok khai ase. Tai ke nimok khilai ase, tai la owner khan para na. Enika ase. And tai khan para, acha, etu wala tu tai ke khilabo na. Etu tu local nimok ase na? Packet la tu nohoi na? Khula. Khula nimok na? Acha. Ha, etia tai ke etu dibo and mithun para etu kha suru. Ektai ase na etia to? Ahibo na? Acha. Moja thakise. Thik hai. De. Bye bye. Oh, touch kuribo parise. Okay, jabo de. Guys, etu dikhabole try kura apni khan ke and aspas laga nazara enia thakibo de. Iman sundur na. No malik. Guys, finally, iman dur aha piche te ekta jaga punchise and etu jaga te ki ase koile to, check this out, iman sundur ekta cute sa Valley View Hotel. Oh, hai hotel ase. Kineka ase? Cha pabo na? Acha. Bishi khushi kotha, cha pabo koile to. Iman dur ahina cha na khaile to nohobo na. Cha khabo and ulabo yate hotel bitor te enter kuribo and gusia logo logo sabse first to buhia la seat tu ekdom khuri wood pa banai na ase, etu bi tokta. Bhai sahab, table to enika moja. And sabse unique cheez ekta apni khan ke dikhao de. Lo, guys, check this out. Iman sundur and tu, bhai sahab. Ekdom moja and sabse khushi pa tu hoise koile tu moi tu itu wala tu khushi pai de. Itu wala cup tu apni yate ki khabo mon jai, juto khabo na, pika khabo na, ki khabo, sob khabo paribo yate. Enika ase. Hotel tu enika eman cute. Kenika ase? Bhal na? Itu apni la kitchen bi eman cute ase, hotel logote kitchen bi cute. Khushi paise de ahi kena. Apni khan ahia khan sob manu yate rest kuribi. And ki khabo mon jai order kuribo pare. So guys, ami khan enia kurina cha sa khai luise. Cha khan khai kene itu hotel ke kuri dibo bye bye. And moikhan ulai jabo age te main location. Chalo. Ena kurina ami khan jai na ahibo age te na. And guys, finally ami khan punchise Zulake main village to etu ase. Etu ase de. Etu punchise and age jabo. Age jabo, ami khan ke dikhabole try kuribo jaga khan and mountain laga view tu na next level ahi ase. Zulake punchise de finally. Ami khan tinjon ahi jaise Zulake. And yate kun ke log pabo na? Manu ekta bi nidikhe toh rasta te. Kuti bi nidikhe manu. Etu ase Zulake. And etia ami khan view point te jabo na. Yate ase picnic, camping. Hoi, hoi. Yate jabo, niche te picnic camping. Niche te jai picnic area and yate likhise no entry without registration, picnic, camping. ओए, हम लोग अभी नहीं जाएगा, नीचे चलता है पहले वहाँ पे। क्या पता, देखो वहाँ लिखा है विदाउट रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन तो बंद है ना? हाँ, संडे है, जा सकता है, लेकिन चलो आगे जाके आता है। To niche yate najai jabo, age he jabo de. Age jai kena olop dikhai na ahibo apni khan ke. Registration la jaga khan bon ase, to upai nai. ओ केला, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। Guys, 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 ekta cheez, ekta cheez. Wah, bhai sahab. Guys, manu ase na nai najane de. Oh my God. Rasta pa kun phale pa aise najane, gari tu sabi niche te. Oh bhai sahab, niche jabo ekbar. Malik ase na nai najane. Jai sabo ekbar niche te de. Bhai sahab, dikhi ase na nai apni khan? Guys, guys, koa nisna rasta pra gari tu kinika niche jaise etu wala. Oh bhai sahab, my God. Manu ase na nai niche te, gari te ekbar jai na sabo. Rasta bi to nai, kot phale jabo? Rasta bi to nai. Ekbar jai na sabo de. Bhai sahab, guys, guys, kinika pra jaise na. Oh my God, manu ke eku hoise na nai na, gari to pura damage hoi na thakibo de ekta side. Oh bhai sahab, itu karne koi, itu karne koi, driving tu na ekdom carefully drive kuribo lage koa to itu karne koi de. Ina khan la incident, ina la accident khan nohobo karne na. Manu ke lagise na nai itu wala to? Manu ke lage nai koile to eku nohoi. Manu ke lagise koile itu sobse kiba na. Osor jai na dikhabole try kuribo. Hoile rasta bi nai yate. Moi bike yate khara kurise, ekbar jai na dikhabole try kuribo apni khan ke de. My God, guys, manu ke eku bi hoise na nai, moi to etu bishi mon chinta. Aya, ekla thakise na passenger thakise ki jani, iman luck biya. Upor rasta etu ase, rasta etu ase. Tate pra yate niche te kinika aise ki jani. Oh my God. Pura damage. Gari te ami khan eku chua chui nokuribo. Gari te ami khan eku nuchubo. Khali ahina apni khan ke dikhai ase. Gari ina condition te ase koina na. Bhai sahab, aiya. Kiman bi luck biya na, kiman bi kismat biya tai laga. Uff. Itu karne moi kowa tu itu karne ami khan drive tu na ekdom careful hobo lage, careful hobo lage. Nohole iman biya ba giri na ase na. Bhai sahab. Eco van ase aru taxi ase de. Etu tai la number tu apni khan ke reveal nokuri dibo. Exact number tu reveal nokuri dibo. Dimapur registration ase. Aiya, kiman bi kismat biya. Ki koi dibo na, bishi mon dukh ina khan dikhise koile. Ina nodi la jaga te ina ahina gari tu gira tu na. Ai sahab. Bishi mon bikaise de etu dikhi na. Etu kobo, ami khan drive kura time te na bishi careful hobo lage koina koi di ase de apni khan ke. Oh, mon bikaise etu dikhi na. Biya lagise etu dikhi na na. And guys, koa nisna etu taxi tu na morom bi lagise koa, kineka ba yate giri jaise ki jani. Dimapur la ase. Bhai sahab, ki koi dibo na. Hobole la tu ki ki hole bi hoi jai koa nisna. Enika bi hole ami khan careful hobo lage na. Etu kobole mon. Alag tu eku nai. And age jabo moi khan etia na. Thanda ase ephale. Jacket tu riding jacket bi laga nai. Ene normally ekta lagai na aise. Thanda ase ephale. And ephale ghusisile etu jaga para tu olop rasta bhal dikhi ase. Age phale kina ase ki jani. Peren 55 kilometer yate para. Ami khan Peren te jabole nohoi. To jai kena ekbar etu spot tu sai kena ahi jabo. Tahan ke sathi khan ke bi dikhai dibo. Chalo. Chalo. Yate laga kiba khan olop dikhai kena ahibo. Etu ekdom off-roading rasta te gusi ase. Off-roading rasta te gusi ase and park banai na ase etu. Lake, ekta lake dikhi ase, chotu motu pani, and moikhan toh niche jabo. Oi. Iman sundur na? Etu wala toh. Wow, moja na pani toh. Yate nurukhi na nodi te jai jabo etia na. Aha time te etu khan sabo ekbar. Aha time te sabo etia toh, oh, rasta toh bhai lobole he nai. Wow, kya khatarnak scene hai bhai. And finally guys, finally, manu nahai kintu punchise de finally. Oh bhai, nodi la pani sabi. Guys, iman moja na. Nodi la pani toh. Wow, wow. Nodi te bike chola nisna ase koa. Wow. Wow, bhai, wow. Iman sundur. Kun bi nai, sam hoi jaise na. Moikhan he deri hoise aha tu. To kun bi nai. Khali, khali ase. Khali, khali ase. Wow. Hello. Ki kuri ase? Hoi, yate laga ase apni to? Yate thake? Acha, thik hai. Bye bye. Hoi, hoi. To finally guys, spot te punchi jaise, main spot to. Etu ase, jaga kinika lagise apni khan comments te kobi de. Wow, wow, check this out guys. Itna solid area hai na. Sabse main thing tu kobole mon ja apni khan kun kun ahile bi enika moila kachra khan na enika khan yate nepelai dibi na etu khan he. Dustbin jaga jaga te Ekta jaga kuribo lage, dustbin laga age te ase dustbin, tate phelaile bhal kobole mon ja apni khan ke. And moikhan la bike yate kuri dise park, MT, FZ 250, Ntorq, kiman ase etu, 125 hoi, Ntorq 125 enika ase, etu tinta yate park kuri dise. And firstly, pani kinika ase? Pani, wow, pani enika sapa, wow, bhitor la sob dikhi ase ko, bhitor te ki ki ase, phator khan na, eman clear, wow, pure transparent. भाई, एक पानी के अंदर एक सुई भी गिर जाएगा ना, तब भी दिखेगा। तब भी दिखेगा ना, हाँ, सही में यार, सच में। And guys, finally ami khan itu location pra ulai jabo. Moikhan tinjon, ekta to age jai jaise. So guys, finally आज का ब्लॉग जितना भी था, क्या क्या था दिखाने का, बहुत कुछ ट्राई किया। एंड स्पेशली जलके ये विलेज कम्प्लीटली दिखा नहीं पाया, क्योंकि क्लोज था ना, registration bi close thakise, to ena hoina etu khan kiya kuribo para nai. So ene rasta la update dibo try kura, and aji la video tu iman te end kuribo, next video te log pabo. So क्या बोलते हो? क्या बोला जाए, बहुत ही बढ़िया था। आप लोग भी आइए, टाइम मिले तो, बस यही कहेंगे। Bye bye guys. Bas, so next video te log pabo. Bye bye guys.